Sipege na adong di desa Simarmar Peata Hutagaul, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba Nuaingon Hira Sumado di Padenggan Pamareta Gabe Parmiaman ni Aka Pardalan-dalan. Lumobi adong dosa ada turi-turian di liang Sipege na dihaporsiai pangisi di Hutai saha tusadarion. Liang Sipege dihaporsiai do gabe inganan partubuni Raja Sijorat Paraliman Pinoparni Raja Pajaitan. Nuaingon Pinoparni Raja Sijorat nungamar huta di saluhut luat Portibion. Turi-turianon tarsurat do di simin na dipatu pajonok ni liang Sipege jala sahat ro di sadarion boy do petar bereng jala takas do pejahaon. Di masa Nuaingon ditagam do boy di payas jala di Padenggan liang Sipegeon lau parmiaman ni Aka Pardala-dalan naro tuluat ni Tobaon. Tubuh merek danakon di liang Sipege jele marbalat johon iman itu kon napakis manang pahu jele di gori na ibana siludu ni pahu ala pinagurang ni pahu do ibana ala itu kocak wi marmahan ninna ibana lau ma ibana madapot ton aka permahan ala na adong do hura kesaktian di mana ibana semua ni hura lilinga di portian sehon na manong monang mau lepatan sa dongan na permahan monang ngai ceritai idah du dibuan adong asang ibu na tumakna ala na dakaya na tumangalang idah mo tu ceritai jadi sedio idah mo namo nang gonakin inang merjuji sana ke permahan jadi lembat lau lepatan adik kemudian merjuji mai mana sampai doh malapatan ni kemajuan atar gorbe imana lapatan na kesaktian na merjuji ho na manang kejadian na iban na gabi lapatan ni kemajuan naik sungoni adi dia do bapa ninna madoma na amate tang binoto bi alana cerita na to kan ujur di mana jadi ujung-ujung ngarupan terbarita ma barita ndop sarata sijaraton si duni pahon na malu merjuji akhir-akhir perbigi matu bapak na nama lu merjuji di sana ya tak maruban bala mau bapak no sudah mawang sampai dok maju Cina di Gadeung kan ima ceritain jadi dibuat matu makna adong nak kisah dama inang batalu mana sampai dok maju Cina aku memang Cina bapakmu dong nasililin ko kusko manate ni mo cicin bapak mo sarma baritai ibarat naning masonang tok kasudi na umiliyang ba mengaku salah matong bapak nao lama pun anak ngol patan na tubuta jadi peralihan nyo lapatanik masonang dibukui tersingok nagabi Raja Sijorat namalur din na ko rin no putar Sijorat singa mga raza tangarong na bun magsorat jadi di bagasan nyo dukoboy do ditakot nga na ko rin no putar singa mga raza beralin magwarimana siludun pao nagabi Raja Sijorat ima anggot secara cerita lapatanik kumasunay na ira na binoto lapatan na tasyo tulis sipisyo gabi pupuk do molo ibu siya ni iya toko di toko ma pupuk ni pupuk ini kotoran ni ahe tolopong kelelawar. Oh sebelum masa ti kapupuk dia. Mulai dok kan memang tebusin ada memang on satu sebulan ni dulu kon nanti. Mulai tu bari memang tobus deh. Tu bari bene tu orang tobus deh. Berkisar mau nenggal jangan untuk tu bari tu kira-kira terlebih ono 10 meter. 10 meter. Tu bari tobus. Ale sonari dang wingat tobus deh tetap tobus tobus tu tarutung ma mana sobinoto alai tadadadan ni metutui mulupanan di sebulan aktong sa malapungnya enai tu so di Bonalugu ni matanda nanti natu di doa menghasoluan Hutagaul do na joloi sai jok do dibuat parhutai napu ni leang-leang sian bagas ni liang Sipege lama bain napu tu suasuanan manang tu hauma. Sian Toba TV mabari tahun.